Haia, siwmai, Steffan Williams ydw i. Wi'n gyfansoddwr yn gerddor ac yn gyfrwyddwr cerdd yn bennaf. Dwi'n 15 munud ddim yn lot o amser i gallu ffito popeth mewn i. Yn y practice just nawr, fi'n credu oedd hanner y criw yn cysgu erbyn bod fi hanner ffordd trwyddo. So wna i drial bwrw trwyddo popeth eitha cloi. Dwi'n rhoi braslun i chi o fel ddechreuau sydd fan hyn nawr. Fi wedi bod yn gweithio yn y cyfryngau nawr ysbyty 20 mlynedd. Diddordeb wedi bod y fi mewn cerddoriaeth a cyfansoddi a technoleg a pethau eriod, really. Mae wedi dechrau oedd dy cu, Gerwyn Griffiths oedd ei enw fe, oedd ei mewn lot o fandiau yn tyfu lan. Un o'r rei mwy adnabyddus oedd adar y nant, bu o'n nhw'n darlledu'n fyw ar BBEC diwedd y 50au, dechrau'r 60au a'r rhaglen yr enw heddiw. Felly oedd e'n ymwneud lot gyda cerddoriaeth yr ochr na. Fi oedd e hefyd yn un o'r pobl cyntaf i sefydlu Radio Glangwili. A gyda fe wedyn ni, gath lot o bobl meithrin talentau fel Sylwyn Thomas sy'n ddarlledwr enwog wrth gwrs a Richard Rees sy'n amlwg bia cwmni teledu telesgop ac yn cynhyrchu lot o'r aglenni erbyn hyn. Oedd dad wedyn ni, oedd e'n chwarae mandolin mewn lot o grwpiau gwerin a wedi chwarae'n gyfnod gyda Tebod Piws, claim to fame fe o bod wedi chwarae mandolin ar dyn ni ddim yn mynd i Birmingham. Oedd cerddoriaeth a'r technoleg cerddoriaeth recordio a pethau trwy'r tŷ i gyd pan mynd i tyfu lan. So oedd dim lot o ddewis dy fi o beth o'n i'n mynd i wneud i fod yn onest. Fi'n mynd i'n wel, rhwng o dad a dy cu, basically, ie, yeah, fel o'n i'n gweud, oedd dim dewis i fi mynd o maes. Oedd diddordeb dy fi mewn cyfansoddi o pan o'n i'n ifanc iawn, nes i drio canu Gymru pan o'n i'n ysgol gynradd, a fi'n cofio cael llythyr trwyddo'r cwmni teledu pan o'n i'n ysgol gynradd, a o'n i'n chyfft i gyd i gael just llythyr, just yn gweud bod fi ddim digon da, basically, wrth rhywna. Ond mae'r unna, bys i mewn grwpiau pop a rock pan o'n i'n tyfu lan, un o'r grwpiau sy'n dod i'r cof oedd Fireblade, grŵp rock eitha trwm, pan mae'n i tua 15 rhywbeth yra, oedd yn lais i eb torri to. So, o'n i jyst yn swnio fel chipmunk crack i fod yn onest ar y pryd. Ond oedd y profiad na weitho gyda pobl eraill a cydweithio a fel grŵp yn bwysig iawn i fi. BS i wedyn ni'n gweithio ben yn hunan mewn tyfarndau a pethau, a rhaid fi greu backing tracks wedyn ni. Oedd hwnna oedd y tro cynta o'n i'n defnyddio offer i greu cerddoriaeth. Byddwn ni'n gweud bod e'n ffordd da o ddechrau os chi'n meddwl cynhyrchu cerddoriaeth yn y dyfodol. Mae'n ffordd da o ddechrau trwy lefelychu lot o'r grwpiau pop. So, os o'n i'n mo'n canu Carpenters neu os o'n i'n mo'n canu be bynnag oedd e, Elton John neu rhywbeth, neu be bynnag. O'n i'n gwrando ar y trac a ni'n trio creu back yn trac yn hunan. So mae trio efelychu beth mae cynhyrchwyr enwog wedi wneud, i ddechrau efelychu chi'n wneud, ond chi'n dysgu'r sgiliau yna a wedyn ni wrth i chi fynd yn gynhyrchydd cerddoriaeth eich hunan, mae'r sgiliau yna yn dod mewn i stwff personol eich hunan, ond mae lot i weid wrth trio copio a dysgu wrtho pobl mwy profiadol yn y chi fel yna. Es i mlaen wedyn ni i'r coleg fan hyn yng Nghyfyrddin. Es i Theatr Cerdd y Cyfryngau, sy'n just tu ôl i fi fan hyn. Ges i lot fawr iawn o brofiad yn y maes fyna. Yr elfen pwysica a gorau bydden ni'n gweud ynglyn â'r cwrs yna oedd bod lot o bobl o'r maes yn dod i ddarlithio chi yna a pobl sy'n a profiad yn y maes a ges i lot o brofiad o'na. Oedd yr exposure o'n i'n cael wrth gannu a pethau. Wel, o'r exposure yna, nath Carol Parry Jones yng ngweld i a gofyn i fi wedyn ni i gannu yng nghystadleuaeth Canu Gymru yn 1998. Hwna oedd un o'r jobs cyntaf o'n i'n neud fel perfformiwr a BS i mewn bandiau gyda Caryl yma, wel, fi wedi bod ers ni a wedi dysgu lot wrthyn nhw. Oedd hwnna, ges i gyfle fyd, oedd Kerrywyn Richards oedd yn gynhyrchydd ar pryd gyda teledu opws a oedd hi'n dylithio ni a oedd hi wedi clywed yn sgiliau cyfansoddi. Felly nath hi gynnig gwaith i fi tra bod fi yn coleg yn cyfansoddi sigtiwn, themtiwn ar gyfer rhaglen o'n nhw'n cynhyrchu gyda opus ar gyfer HDV. Un o hwnna oedd Night Owls a hwnna oedd y job cyntaf cyfansoddi yn benodol ar gyfer teledu ges i a ni ddiolchgar iawn am hwnna. A yn dilyn hwnna ges i job arall gyda ddi Passion for Fashion. Felly oedd hwnna yn tra bod fi yn coleg, so oedd hwnna'n ffantastig.
diwedd yng nghyfnod yn y coleg wedyn ni, 1999, nes i drial canu Gymru gyda can nes i ysgrifennu ar y cyd gyda ymffrindu Matthew McAvoy a byddwn i ddigon lwcus i ennill a oedd yr arian enillon i o fyna, oedd e'n 10,000 ar y pryd, oedd e'n lot o arian. Felly oedd timing yn berffaith, gadael coleg a oedd y swm o'r mawr arian dy fi a roes i pob cynog o hwnna mewn i brynu offer proffesiynol i gallu dechrau ar yngyrfa yn y maes. O fyna wedyn ni, syth ar ôl hwnna, nes i ymuno gyda, wnaeth nhw ofyn i fi, i byddai diddordeb dy fi'n cyflwyno rhaglen teledu i blant. O'n i'n meddwl byddai'n eitha joio trial cyflwyno. Felly nes i na, wnaeth nhw weid, falle bydd bach o gani ar y dechrau diwedd. Wel, nes i ddim yn sylweddoli, ond y jobyn na oedd grŵp, bod mewn grŵp o'r enw CIC. Oedd e fel rhyw fath o steps Cymraeg. Wel, dyw'r fath na beth ddim yn siwtio fi o gwbl. Fi'n ffili danso, sef fi am fywyd i. Oedd y plant i gyd yn chwerthin yna i bob tro ni'n danso. Oedd e'n werth da mewn humility. Oedd e'n job bod ni'n really enjoyo gwmynt yna o ran yr ochr na o bethau. Ond mae hwn yn rhywbeth, oedd hwnna'n jobyn, byddwn ni'n argymell i unrhyw un, os chi'n cael cynnig gwaith fel la i ddechrau, a bod dim lot o brofiad ych chi, gwedwch chi edd fe bob tro. Oedd cynhyrchydd yr aglen na, Siwan Jobbins, fe ddath hi yn hwyrach yn gomisiynydd plant ar gyfer S4C, a achos bod fi wedi gwneud rhywfaint o gerddoriaeth ar gyfer CIC, a bod i wedi gweld, oedd hei Mr Urdd yn un o'r traciau, oedd yn cael ei chwareth a lot, ond achos y cyswllt na oedd gyda fi gyda Siwan, achos oedd hi'n gynhyrchydd ar y rhaglen, oedd hi'n gomisiynydd, nath hi roi'n enw ymlaen ar gyfer cyfres cyfan i blant o'r enw triongl. Oedd hwnna'n gyfres llwyddiannus iawn o'r S4C. A hwnna oedd y cyfres cynta, o'n i'n MD arno. So, mae'n jyst yn dangos, mae'r rhai o'r jobs is, falle bod chi ddim yn really meddwl bod e'n siwtio chi, ond os chi'n cael y cyfle, jyst cymerwch y cyfle bob tro i chi'n gallu. Dim sbel ar ôl neu triongl wedyn ni, is i'n mlaen i ddechrau creu cerddoriaeth i Planet Plant. Planet Plant oedd yr hen enw ar Cyw, fe ddath ein Cyw wedyn ni'n hwyrach ymlaen, a i fod yn onest, dros yr 20 mlynedd diwetha, mae hwnna wedi bod yn waith cyson i fi. Fi'n bennaf gyfrifol am cerddoriaeth sy'n ar Cyw, a wedi bod ers blynyddoedd mawr. Mae'n anodd fel cyfansoddwr yng Nghymru i wneud hwnna, just fel, dim ond hwnna fel gwaith, ond fi wedi bod yn ofnadw o lwcus i gael blynyddoedd o Cyw yn cadw fi fynd, a fi wedi bod yn gwneud gwaith arall, ond mae Cyw wedi bod yn staple i fi ers yr amser na, a fi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am hwnna. Fi dal i wneud hyd y dydd heddi. I bobl sy'n mentro mewn i'r maes, byddwn ni'n gweud, mae'n anodd ar y dechrau, ond o'n brofiad i, lot o bethau, word of mouth a enw da, reputation sy'n bwysig er mwyn cael y gwaith fel cyfansoddwr a pethau. A mae angen deunydd arnoch chi i ddangos y gwaith na. So hwnna'r peth anodd yn cael trod yn y drws fel la. Mae hwnna'n dod â fi at rhan o sut i fod yn lwcus neu sut mae creu lwcach hunan yn fwy pwysig na byddwn ni'n gweud. Mae'r hen ystrydeb, mae bod yn y llefydd iawn ar yr amser iawn yn un sy'n wir i fod yn onest, ond mae ffordd o gallu rheoli hwnna a cael rhywfaint o rheolaeth drosto fe. Mae gallwch chi wirfoddoli neu profiad gwaith, mae profiad gwaith yn gallu bod yn ffantastig. So roi chi'n ymlaen i wneud profiad gwaith neu cynnig, gallwch chi ddim mewn i weld sut mae'r broses yn digwydd os ych chi'n wneud rhaglen deledu i fy mewn a gwylio'r holl broses yn digwydd. Chi'n dysgu siwr gwmynt o hwnna a chi fyd yn gallu cymdeithasu gyda'r bobl a creu perthnasau fel yna. Ran ochr cerddoriaeth, yr un peth yn wir fyna. Felly byddwn ni'n ffindo cyfansoddwr neu rhywun sy'n neud y gwaith yna a gofyn nhw, byddwn nhw'n fodlon i chi istau mewn a just i wylio nhw'n gweithio. Ac byddwn ni'n gweud, os chi yn mynd i weld nhw'n gweithio, pidwch just a canolbwyntio ar yr ochr technegol, beth maen nhw'n wneud a'r meddalwedd a'r offer maen nhw'n defnyddio. Mae'r ffordd chi'n delio gyda pobl bron mor bwysig ar holl sgiliau sydd gyda chi. Achos os nag chi'n dda'n delio gyda pobl, gewch chi ddim eich gofyn am yr ailwaith i wneud gwaith. Achos mae'n bwysig bod pobl sy'n gweithio gyda chi yn gallu ymlacio, joio'ch cwmni chi, cael hwyl tra bod chi'n neud e. Felly mae perthnasau, mae ffordd ych chi'n siarad gyda pobl yn bwysig iawn. O ran ochr bod mewn stiwdio, mae cantorion yn dymewn gyda chi.
bron y bod o hyd, maen nhw o hyd yn nerfus yn dod mewn i'r studio, achos mae'n le eitha intimidating i fod. Felly mae'n bwysig bod chi'n gallu gwneud nhw deimlo yn gyffyrddus a rhoi hyder iddyn nhw wrth bod nhw'n mynd mlaen. A wedyn mae chi'n gyffredelio gyda cyfarwyddwyr wedyn sy'n eistedd gyda chi, falle sy'n gweud nhw ddim yn lico beth sy'n digwydd gyda'r perfformiad yna, a mae'n rhaid chi gyfleu hwnna i'r perfformiwr mewn ffordd sydd ddim yn swno fel sy'ch chi'n negyddol gyda nhw. Felly mae delio gyda pobl yn hollol, hollol bwysig. Llywch chi fynd i astudio yn coleg a yn ysgol, gymaint ych chi moyn, ond mae gweithio yn y maes yw'r peth gorau gallwch chi wneud a cael y profiad yna. A ni'n lwcus gyda'r coleg, oedd lot o bobl yn y diwydiant yn y coleg a oedd y cyfleoedd yna i fy mas. Ni'n hynod lwcus i fyw yng Nghymru. Ni wedi cael yn trwytho gyda teledu a perfformio a pethau ers bod ni'n fach. Well, yn yr urdd, ni gyd yn iws wedi cael cameras, teledu arno ni, cynulleidfaoedd mawr a pethau. Tyse ni'n byw yn Lloegr, fi'n siŵr byddai ddim hanner y cyfleoedd sydd gyda ni. Mae sianel yn hunan gyda iaith yn hunan gyda ni, sy'n golygu bod yn rhoi llwyfan i lot o bobl i feithrin talentau a gallu meithrin talentau yna fewn y Gymraeg, ond wedyn ni symud tu hwnt i'r ffin os maen nhw'n maen, achos yr un yw'r sgiliau yn union yn teledu Cymraeg a beth yw'n teledu Saesneg, a'r un yw'r safonau mae pawb yn dal. Felly, i fi, o'n i'n gweithio i Avanti lot yn neud canu Gymru, Steddfod yr Urdd, lot o wahanol gynrychiadau. Wel, fi wedi bod yn gyfarwyddwr cerdd gyda nhw ar rhaglen Songs of Praise, sy'n network yn mynd mas ar BBC yn darlledu byddu 3 miliwn o bobl bob wythnos. So mae'r cyfle na fi wedi cael, achos bod fi yng Nghymru, wedi bod yn ffantastig. Lot o gyflwynwyr wedi mynd trwy'r un broses. Alex Jones, Gethin Jones, Steve Jones, lot o Joneses. A Matt wedi mynd trwy'r un broses a wedi mynd off. Mae angen datblygu'r sgiliau sydd gyda chi o ran cyfansoddi a pethau fyrra. Mae hwnna, yn yr hen ddyddiau, oedd pobl yn arfer, os oedd can yn cael ei greu, byddai ti person sy'n sgrifennu caneuon, creu cler lyrics. Wedyn ni, byddai ti chi cynhyrchydd, byddai ti chi cerddorion i gyd, byddai ti chi'r drymer, yr gitarist, yr chwaraewr bas, falle byddai strings. Mae'r holl bobl hyn i greu yr un gân yma. Erbyn hyn, mae budget sydd wedi mynd yn llai, mae technoleg wedi gwella, felly erbyn hyn, fel cyfansoddwr, mae'r rhan fwyaf o jobs, chi'n gwneud yr holl waith yna, chi'n an. Felly mae gwaith periannu, mae gwaith deall y meddalwedd, mae gwaith cyfansoddi. So mae'n rhaid chi'n gwneud yr holl beth o'ch hunan. Mae'n gallu bod yn tricky, achos os chi'n gweithio yr un darn o gerddoriaeth am 3 diwrnod cyfan, mae cael unrhyw fath o sefyll tu fas i fe a gweld y peth gyda llyged ffres yn anodd iawn i wneud. So mae o'r ochr cyfansoddi i wedyn i drefnu fe ac i roi fe lawr. Un peth byddwn ni'n gweithio yn bwysig wrth bod chi'n wneud hyn yw ar y dechrau, o'n i'n trial pam ni, os oedd rhywun yn rhoi gwaith i fi, fi eisiau'r sigma ar gyfer rhyw rhaglen goginio neu beth bynnag. Wedyn byddwn ni'n trial creu fe a wedyn byddwn ni'n stopo ni'n, o na, diw hwnna ddim digon da, byddwn ni'n dechrau to, byddwn ni'n neud na. Mae'r rhaid chi troi'r ffilter yna off tra bod chi'n cyfansoddi. Mae'r rhaid chi troi fe off. Mae'r broses creu, gallwch chi ddim fod na fel bos ar eich hunan yn gweud, o na, dyw hwnna ddim yn iawn. Pam chi'n creu, mae eisiau chi just creu. A wedyn ni, ar ddiwedd y broses wedyn ni, gallwch chi gamu nôl a rhoi'r cap y cynhyrchydd mlaen wedyn ni, a edrych chi wel, oedd hi hwn yn ddigon da. Achos yn aml iawn, sim clyw ydych chi beth sy'n digwydd yn ystod y broses pam chi'n creu. Achos mae'n digwydd mor naturiol, i fi yn bersonol, mae'n digwydd mor naturiol. Mae bron y bod, pam fi'n cynhyrchu darn o gerddoriaeth, yn aml iawn, mae bron y bod fel sy'n ni mynd mewn i ryw stat o freuddwyd a fi'n dino lan a mae ryw ddwy awr di'n mynd a fi ddim yn gwybod ble mae'r amser di'n mynd, ond ar ddiwedd y broses mae'r gan yma dy fi a mae fi gyd yn pethau subliminal sydd wedi bod yn mlaen, fi wedi bod yn meddwl oro a fflewt lawr fan hyn. Dwi'n am rhywbeth sy'n fi'n meddwl, mae fe'n rhywbeth sydd jyst yn ynghefn yn benni a fi'n recordo hwnna, wedyn mae'r fflewt yn dy mewn. So mae'r broses ei hunan, ti ddim eisiau rhwystro dy hunan cyn bod ti'n dechrau. Mae hwnna'n rhan bwysig iawn o'r peth. O ran cyfansoddi i fi, mae lot o wahanol fathau o cyfansoddi. So mae caneuon,
sgrifennu can o scratch, fel o'n i'n gweud, fi'n sgrifennu ar gyfer cyw lot, a mae canodd a ganodd o gyneuon cyw fi wedi sgrifennu dros yr egin mlynedd diwetha. Fi'n derbyn y lyrics oddi wrth nhw, achos fi ddim yn gret yn y lyrics. Fi'n gallu neud nhw, a mae'n cymryd oesodd i fi, a mae well i fi bod rhywun mwy profiadol a gwell yn neud lyrics yn neud nhw. So fi'n derbyn y lyrics a wedi fi'n creu'r gan o'r scratch. So mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf syml sydd o fi, creu can rownd y lyrics yna. Ond wedyn ni mae cyfansoddi sigtunes yn rhywbeth hollol wahanol. Mae'n rach chi cyfansoddi dan bach pytiog byr sy'n mynd i gydio yn pobl, a mae pobl yn mynd i nabod y rhaglen o'r sig yna. Mae hwnna rhyw 20 eiliad i 30 eiliad yw hwnna, so mae'r haid i chi wneud yn siŵr bod y dan bach yna yn hoelio pobl, a wedyn ni mae gyda'r sig, wedyn ni chi wastad yn rhoi beds iddyn nhw sy'n cerddoriaeth dan yr holl beth pan mae pobl yn siarad, a wedyn ni stings wedyn ni'r peth arall yw wrth bod chi'n mynd mewn i doriad neu dod mas o doriad, mae sting bach yn chwarae. So mae eisiau bod mae'n dechneg hollol wahanol o sgwennu hwnna. Rhywbeth arall fi'n neud yw sound design. Mae hwnna'n gallu bod yn unrhyw beth i fod yn onest, o creu sound effects ar gyfer just, twad, pethau fel cod yn cwmpo, a mae eisiau sŵn ar gyfer hwnna, neu beth yna. Fel ni'n gweud, fi'n gweithio'r cyw, so mae'r ar gyfer lleisiau cyw ar anifeiliaid i gyd, fi sy'n gyfrifol am reina, so fi wedi bod yn neud rhyw sŵnau odd yn tŷ ni pam oedd yr studio yn y tŷ yn ganol nos yn trial crawcian a cyfarth yn neud pob math o sŵnau. Ond mae hwnna'n beth yn ei hunan yw creu sound design, a mae hwnna'n fusnes yn ei hunan. Fi ddim rili really ddim yn mewn gormod iddo fe, ond ar gyfer pethau fel cyw fi'n neud yna. Mae recordio wedyn ni, mae ydych chi on location recording neu recordio yn y studio, mae nhw'n ddoi beth hollol wahanol, a mae angen gwahanol fath o offer yn o chi ar gyfer y ddoi gwahanol beth, a wedyn ni, i fi, mae gigo wedi bod yn rhywbeth fi wedi bod yn neud fyd, mae hwnna'n just performio hwnna, ond dim na beth fi mai siarad am beth i heddi. Beth sy'n angen o'ch chi'n neud y gwaith, really? Fel o'n i'n gweud, mae angen bod yn greadigol iawn, mae angen chi feddwl tu fas y bocs, a gallu darllen pobl eraill fyd, fel o'n i'n gweud, mae dod i ddarllen cynhyrchwyr a gwybod beth maen nhw'n meddwl wrth bod nhw'n trial, achos mae lot o bethau, syniadau maen nhw'n trial cyfleu i chi, a dyn nhw ddim yn bethau solid, felly fi mae'n rhywbeth hapus, wel, beth yw hapus? Mae'n rach chi trial gweithio beth maen nhw'n neud. Mae sgiliau rhyngberthnasol, fel o'n i'n gweud, yn hollol bwysig fyd. Mae'r ffordd chi'n delio gyda pobl, byddwn ni'n gweud bod yn un o'r number ones yn y job ydw i'n neud. Mae'r delio gyda pobl, gweld beth mae angen yn nhw, fel o'n i'n gweud, mae hwnna'n bwysig iawn. Mae cysylltiadau yn y maes yn bwysig, ond chi'n cael hwnna wrth bod amser yn mynd mlaen, a fel o'n i'n gweud, mae pethau fel profiad gwaith yn gallu helpu gyda hwnna. Mae rhaid chi fod yn hollol barod i weithio oriau anghymdeithasol. Mae pob un sy'n y cyfryngau yn gwybod hyn. Fi wedi colli lot o partys teuluol a pethau fyrra achos bod rhai fi weithio. A gallwch chi ddim gweud, lle ddim gweithio'r diwrnod hyn, achos gallai hwnna olygu bod chi'n colli wythnos cyfan o waith, achos maen nhw moyn y person a fod o dechrau diwedd ar y job. Felly mae lot o bethau, mae rhaid chi fod yn barod ar gyfer hwnna. Wrth bod fi'n creu wedyn ni, wedi gweud, chi'n gallu mynd yn stuck fel writer's block a pethau, a fi wedi dysgu yn weddol gloi bod e'n bwysig, os ych chi'n, mae'r brec sy'ch chi'n cael wrth y gwaith, yr un mor bwysig, achos sneb, chi yw bos ych hunan, sneb yn gweithio chi pum rach i weithio, felly mae rhaid i chi fod yn, mae rhaid i chi dreulio'ch amser yn synhwyrol. A ar y dechrau, gallai ni wedi bod yn am oriau yn eistedd yna, falle am awr, dwy awr, a fi ddim wedi neud scrapin o waith, fi ddim wedi neud dim byd. A yn ystod y cyfnod yna, fi wedi dysgu nawr, mae rhaid i fi adael y gwaith, cael paned, gadael e, mynd nôl yn ffres, a mae hwnna'n helpu. So mae'r brec yna yn bwysig iawn i wneud. Fel ni'n gweud, mae'r flow o'r gwaith yn digwydd yn hollol, yn yr is ymwybod, really. Felly mae'n bosib fel cyfansoddwr, un i'n greadigol iawn, felly mae procrastination yn gallu bod yn rhywbeth sy'n digwydd yn ei drwy'r amser, so mae'r rhaid i fi o hyd dal heddi, mae'r rhaid i fi gadw o'r top hwnna. So lle fod yn y studio yn gweithio rhywbeth, a wedyn i'n meddwl, sgwni beth sy'n ar Facebook, neu gwylio fideo YouTube, a mae'n dilyn mewn i fideo arall, a wedyn mae'r dydd i gyd i mynd, a ddech chi'n mynd i wneud gwaith, a wedyn mae'n rhaid i chi weithio, wedyn i'n mynd diwetha. Mae pawb sy'n abo fi'n gwybod bod fi'n gweithio eitha lot mynd diwetha. Mae'r technoleg wedi newid lot yn ystod y cyfnod fi wedi bod yna. Fi wedi bod yn gweithio yna. Ar y dechrau, ni'n gweithio gyda 4-tracks, tape bach,
just cassette oedd hwnna. So oedd hwnna'n anodd iawn, achos dim ond pedwar trac oedd gyda chi, a os oedd eisiau fwy o offerynnau, bydd rhaid bounce o lawr, a oedd quality'r sain yn mynd yn wath bob tro. Es i ofyn a wedyn ni i 8-track digital, oedd Fostex D90 dy fi, oedd hwnna'n ffantastig, achos bob tro chi'n bounce o lawr fyna, oedd dim diriwiad yn y tap, felly dim tap oedd e, oedd yn ddigidol. Felly oedd hwnna'n... ond erbyn hyn, mae'n bosib i rhywun yn ei arddegau i brynu cyfrifiadur a cael Logic Pro rhaglen gyfansoddi gyda pob peth sy'n angen arnoch chi i greu hit gallu bod yn mas. Chi'n edrych ar lot o bobl yn y siartiau nawr wedi ddim wedi mynd trwy rhyw record label mowr. Jyst wedi rhoi'r gyddoriaeth mas ei hunan, wedi bod yn neud yn ystafellodd gwely. Mae pris y technoleg wedi dod lawr yn rhyfeddol. Felly mae'n hawdd iawn i gallu cael yr offer i ddechrau chi off nawr. Ond beth chi'n neud gyda fe sy'n bwysig wedyn ni, a byddwn ni'n gweud, os ych chi yn dechrau yn y maes, wrth bod chi'n adeiladu eich offer, byddwn ni'n gweud, chi'n lot gwell off yn prynu offer sy'n offer gwell o ran quality, a cael llai o'r offer na, a wedyn ni adeiladu ar hwnna, na prynu lot o bethau sy'n mediocre, neu ddim quite yn mynd i fod yn digon da nes mlaen. Mae'n well i gael darnau quality o offer a adeiladu ar hwnna, a wedyn ni... mae hwnna'n eitha bwysig. Un o'r pethau mwyaf pwysig i fi fel cyfansoddwr yw fi'n goffa gweithio i brif. Felly mae cynhyrchwyr yn rhoi brif i fi, unau ar e-bost neu fi'n siarad gyda nhw ynglyn â beth maen nhw moyn. Fel o'n i'n gweud, mae'r rhaglen hyn ar anifeiliaid yn y geia neu beth bynnag. Reit, oce. Okay. A wedyn ni, mae gwahanol cyfarwyddwyr yn well yn rhoi brif na rhai eraill. Mae rhai yn rhoi brifs a lot o detail yn nhw. Felly byddwn nhw'n gweud yn union beth maen nhw'n chwilio am, a bydd gyda nhw hefyd enghreifftiau o weithiau maen nhw eisiau efelychu. A wedyn ni, o fyna, mae'n hawdd iawn i wybod beth maen nhw'n meddwl, beth maen nhw'n chwilio amdano fe, a chi'n lluniau. Ond weithiau, gallwch chi'n cynhyrchydd sy'n gweud, o, mae'r rhaglen yn y goginio, fi ddim rili yn siŵr beth eisiau. Fi'n credu bod fi'n moyn i fe fod yn eitha upbeat a hapus. A na ni. So mae... chi'n ffindio chi na mewn sefyllfa ble chi'n meddwl, wel, fi ffili bod yn mind reader fan hyn, beth dylen ni'n wneud o fan hyn. Felly, beth ydw i'n wneud yw, os ydw i'n mynd sefyllfa fan'na, fi'n cynnig sgerbydau o gyneuon iddyn nhw. So, yn lle bod fi'n wneud lot o waith ar ddarn o cerddoriaeth a bod nhw'n gweud, dyw hwn ddim yn siwto o gwbl. Fi fel arfer yn creu darn o waith, just bare bones yw e, so just rhywbeth o, falle, piano, bass a gitar, yn chwarae'r darn, a dim yn rhoi'r holl gybyns i gyd mewn yna, a fi'n danfon e, a ydy hwn yn swnio fel rhywbeth sy'n eitha tebyg, a na'i wneud na, a danfon cwpl o fersiynau, nes bod y cynhyrchwr yn gweud, ti'n ma beth, mae rhywbeth yn hwnna, fi'n licio hwnna, a wedyn ni'n gallu symud mlaen wedyn ni, a o fyna mlaen wedyn ni, fi'n gallu adeiladu'r darn. Mae un enghraifft o hyn dy fi fan hyn nawr, nes i gyfansoddi Sigtiwn ar gyfer cyfres dysgwyr i S4C cwpl o flynyddoedd yn ôl. Byddwn yn ymlaen am gwpl o flynyddoedd. Cariad yr iaith ydyn nhw hwnna. O'n i'n gwybod bod eisiau awyrgylchafedd arno fe a weddol upbeat, ond do'n i ddim rili'n siŵr beth oedd eisiau gwneud. So, nes i ddanfon cwpl o wahanol fersiynau ydyn nhw. So, na'i roi enghreifftiau chi o'r pethau na ddim wneud i, ond sgerbydau nes i ddanfon i nhw. So, hwn yw'r cynta. Ond oedd y cynta, wrth rand o'n ôl nawr, o'n i'n gweld yn plodi ac yn bach yn araf a pethau, ond oedd y syniad ma o ddweud o gael y geiriau cariad at iaith yn rhywbeth oedd yn apelio o'r fersiwn hyn gyda fi a'r cynhyrchwyr. Felly o'n i'n meddwl, gafallu bydd hwnna'n rhywbeth bydd yn gallu gwneud, ond oedd e ddim quite yn siwtio. So nes i hon wedyn ni, mae hon... Yeah. So chi'n cael syniad o pa mae'r fyr yw'r pytiau yma fi'n danfon, dyw e ddim yn ormod o waith i adeiladu trac ffyrra, a dyw e ddim yn mynd yn wast wedyn ni.
Peth arall yn bwyty'r fersiynau yma, fi'n wneud hyn yn eitha aml, a mae'r fersiynau sydd ddim yn cael eu dewis, maen nhw o hyd dyfu mewn potyn bach, jyst o gofn bod nhw'n siwtio pethau eraill fyd. So chi'n gallu adeiladu rhyw fath o lyfrgell bach back catalog, gallai fod yn dda i pethau eraill. Hwn oedd yr un ola roi os i'n mewn, mae hwn bach yn Jean-Michel Jarre, ond dys i mewn elfennau, os chi'n gwrando yn ofalus, mae pethau fel fi'n cybryd elfennau o calon lan a rhan ddim genedlaethol o'n nhw'n gan bod ni'n sôn yn byd i dysgu Cymraeg a pethau. Tickl gyda'r ar y diwedd fyna. Tybeth, dim un o'r reina'n siwtio, ond wrth bod fi'n danfon reina, oedd elfennau o bob un o'r traciau yna, o'n i'n cael adborth nôl yn gweud, wel, fi'n licor cariad at iaith yna yno fe. Yn y diwedd wedyn ni, nes i danfon y demo diwetha iddyn nhw, a o'n nhw'n hapus gyda hwnna, oedd e'n fwy gwirinol i naws a yn ysgawn, ond oedd yr elfennau yna o y geiriau cared at iaith, a dyma i chi y fersiwn terfynol aeth mas ar teledu. Yep. Lot o bobl yn clapo i fi fyna. Right, just i gloi, byddwn ni'n gweud, os ydych bryd chi arweithio yn y cyfryngau, byddwn ni'n gweud mae bod yn benstiff yw un o'r pethau pwysica gallwch chi fod, achos chi'n cael lot o knockbacks yn y busnes. Mae lot o bobl yn gweud, allwch chi ddim fod yn rhy poeni gormod yn pwyty bobl yn gweud, mae barn da pob un. Os maen nhw'n meddwl bod chi'n wael, falle bod rhywun arall yn meddwl bod chi'n gret. So, pidwch cymryd pethau'n rhy bersonol, mae knockbacks yn mynd i ddigwydd, ond mae'n rach i fod yn benstiff. Os newch chi ddyfal barhau, lle sicrhau chi bydd pethau'n haws wrth i chi fynd ymlaen. Alla i'n bersonol ddim dychmygu wneud unrhyw beth arall, i fod yn onest. Byddwn ni fel rhech mewn job sefydlog, achos fi ddim yn dda iawn yn gryndo ar bobl, a fi ddim yn dda iawn ar cadw amser. Felly mae'r job hyn yn siwtio fi'r dim. Hapus i fod yn foster yn hunan, a fi mor ddiolchgar bod fi'n cael wneud y job y dwi'n wneud, a fi'n ofnadwy lwcus i gael wneud y swydd dwi'n garu, basically.